Gwanwyn eto i gerdded y tir, ond Gwanwyn gwahanol fu hwn yn wir. Harddwch rylygfa ar ysblander, nid digon yw rhain i dywelu mhryder. Ac ar ddechrau cyfnod o encilio, galar creulon a alwodd heibio. Tarfwyd ar ddysgu a dathlu ieuenctid, daeth ofn ag ansicrwydd yn sgil yr hyn gofid, disgynnau'n slei fel niwl i'n brewyllu, a gwau y rhai sy'n ei anwybyddu. Mae'r llwybrau bywyd yn eithaf peryglus, camwch yn ddoeth rhag y tonnau grymus. Dagrau hiraeth a lifan dawel, am bob un annwyl a wnaeth ein gadael. Ond cyfnod anodd yn llawn parodrwydd, sy'n dangos cymdogaeth a'i charedigrwydd. Daeth pawb ar sgrin i uno fel gwlad, i weddio am iechyd mam a thad, am frawd a chwaer, am ffrind neu gymydog, meddwl am bawb a bod yn drigarog. Ac o dipyn i beth cael ailfentro allan, ac ailwerthfawrogi'r ardal yn gyfan. Hiraeth a ddaeth yn ôl yn glir, tra ymlwybra hanes ar draws ein tir. Wrth gerdded ar hyd y llwybrau llaeth, y meddwl chwym sy'n awgreu'r hen daith. Clywed yr adar, gweld dail yn blaguro, sylwi ar natur yn ail egino. Yr ardd eleni sydd yn ei bri, wedi cyfnod ein caethiwed ni, ac wrth i ni gyffwrdd yn y blodau byw, daw atgofion melys am fywyd oedd driw. Daw amser cael mynd i weld yn wyliaid, cael cwtch a chael clonc i wella'r enaid. Ac ar ôl y cloi, fe af yn smala, mentrau ymweld a nain yn y bala. O rhyl i diddewi, Bydd ail agor lôn, O garwe i gorwen, O fynwy i fôn. Mae gobaith mewn calon y fydd, ymhen amser. Yr agor mawr yn tawelu ein pryder.